Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei po e so fau malo le soifua. Le tautua whai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o na tamua I nei aso. E le Italia le pulenga o whaamsinonga o soli ngā tula whono leo po le Police Tribunal. Le talo sanga le lo yo tula I mo le li leo asiasi sinia ya li o whatau malama. Na moli mauli o ilunga so ta inga tele vavesa talo sanga la na lo le tribunal la leo. E whaamua muolo na whaamsinonga le whaamsino I mulnu. E su e ai mo lianga a leo whaasanga ya te ia. Ai whaatali le whaamsinonga whaaptoa leo. Se I umane le whaamsinonga o soli ngā tula whono I mulinu. Peitai. O le moli mawali o, ele Italia el komsina o leo, ma fuail whatau nu ol na whaamsinonga le vaya so tolwai. A o taria pia le vala au ngā moli a ngā leo whaasanga ia te ia le whaamsinonga I muli nuu, I le masina fo me. Ta ueli o, awa e ono fite ina iai ni whaai unga, pe a whai ese o la tau nuunga. Ai a whai umane le whaamsinonga leo, ai wha amao ni ala tua inga, o lo loma le whaamsinonga o soli ngā tula whono I muli nuu. I le masina fo, leo o loo tula iai, seli iloia, mai fafo mo lio. O le whautua ngā lio I tangata whai ngā rua ngā malo, a o le whewhe whai le mea moni. O le tūlanga o loo mafuli iai, I lato o mia tūlanga maua lunga le malo ma leo. O le noa tia I le whewhe ma le popole, e le fio o iai le wha malo lo a musia, e pei o ia li taiminei. O li o loo mo lia whaatasi ma le tamaita I leo o tua ia ilo la whaia, o se suenga whaapitoa. E ese mai suenga leo whaasanga I le mistelio lilo o le maliu o le li ia onga NUS le lo o lua tasi, leo o le tasi il whaipula le palmene Samoa tua iai. Ai uto e watuai il whalpuipui Samuelu le au, o tau fia le whaia o tala whaalumaluma e so tanga il maliu o tu au. Samuelu leo uto e le langa ilunga suenga le mta upu sa tasi lava le talia leo, I tausanga uto nai, e whaamoe mai ai le au whaasalau matustala, wa uma suenga, ma watu le whaila I le ofisa o le loia sili, o le taimile nao le whai ngā malo taluai, peitai. O lo talia pes whamtalanga mai leo le tal sanga tina ya matimati mai vasa sekwini, I le tua I o lona to olua le maliu, whapea foi, ma le tal sanga la au le mali e tōpula te vau, I le tua ia foi o ia, ma le tal sanga ma tu o tu au, I le ofisa o sulfa inga, e tangai I le whaatinonga o suenga leo le lato watali. O lo tato tulilo ina pea, le nei miste leo lilo. Nisi o tala a o lau atu le wawhai la tele wa se lau luas fulvalu tau sangal matua I sami Mediterani, talu mai ana nafie mo moli le sulu o ta longa olimpeka, mai le tunu o eleni I le tunu o falani, le whai ta longa olimpeka lua o lua wha. Ai ua ta pena atua nei fo ili au ta alo to as fulvalu a Samoa, e malanga. Pei ta iwa ngia le foa I po le mea alofa tupe, a le fale tupe le National Bank e luasulua fetala, mo ta penanga le au si ima mafa a Samoa. O le tolu vai aso taluaina si imawa e ai le alo Samoa Don o Pelonge, le International Weightlifting Federation World Cup, o ia leisi tamanga va a Samoa I ta longa olimpeka. O le au ta alo Samoa I ta longa olimpeka lu o lua fai falani, wa nga va ai mo ta longa e ono le to asfulvalu. Mo ta longa fusu, ta longa vaalo, tu nga va faila, la kapita I to fitu si ima mafa, male ta longa wrestling popi inga. O le awhiwa se lau voltolun whaavai ai le NOC National Olympic Committee e Samoa, maalo ia komiti olimpeka. O ta longa olimpeka lu o lua whai falani ai u Leilua sfuluono ia au kuso, o na toi tapena fo ilea. Mo le olimpeka lu o lua valu I LA, so o ai ma le olimpeka lu o tolo lua I au se talia. O le lona sultasia I nei olimpeka so o ave pea auta alo a Samoa. Tala toe tulilo le tamaita I Samoa ua maliu I ngā ruenga whaavaitaimi Australia le vai aso talwai. E pe ona moli mawina mai le sui o atamua mai Australia. O le tamaita I lea malosi lava ele I mai. Ai masalomia o se maioso na afua I le maliu. Na maita wina le misi o le tamaita I le taimi o le lotu ai siaki atu I lona potu sa tofa ai ua maliu. Na malanga atu le au malanga whaavaitaimi a potasi fale a lili. Mai o tāpua ia le taunu umai I Samoa o le tino maliu, I se taimi o le whai ungo le vai o so nei, peitai. O le malili umai o whanau I ngā runga whaavai taimi le ngāta o whaalavelave tau taawale, ai o awhia ngai pe o mai o so. O le fili na o tangata e malanga I ngā runga whaavai taimi fafo,
New Zealand, Australia ma Amerika Samoa. E le ngata ina whai lava o whai ngāru ngatu maoti e pe o pautasi ai wa amata on tanga ile malo ile tu inatu le komitio i tu malo e fili mai ai. Tala toi turi loa le so tolu o Iuni, lua o lua whae ta tala ile awa noa mo talo sanga o le visa no mau Australia le Samoa e miti iai le tele o Samoa e talo sanga iai pe tai. O lea ua awa esele ngō Samoa ma le lisi o atunu o eanga waa i lea whaamanianga. Leo manuiai le Federated States of Micronesia, o Fiti, Nauru, Palau, Papua New Guinea, Solomona, Timor-Leste, o Tonga, Tuvalu ma Vanuatu. O awanoa ia e pei ona o tato ulua i whaalau loa e tolu wafe tangata motu o Pasifika e ono manuiai a veam tangata anu o Australia. O whaise umi o tolo mai le whaailoa le visa lea e pe on whaalau loa. E le minister o vai whafo Australia ia namlanga i Pasifika, Penny Wong, e au fia i ma Samoa. O le aunga o le visa, e sanga wha mautu ai le vala lata o tumotu o le Pasifika e au fia i Samoa ma Australia. Whaingo fia il whaitoa e talo sanga sao ai le visa no formau subclass tasiva lua, maanga wa ai fo i wha manuianga e peo benefiti al malo, taul so i fua malo loina, feo i fua ma pa uta o talawai, ae o au nanga e au ngai a inga ma whanau, pe tai o le ua maua mai le tala, o atunu uanga waa i ai le Pasifika o le isa ingo Samoa i le lisi, mai ua fasilngi ai nei fo i pe ai sea wafu ai le ala sanga. E ui ina sa tulituli mata ia, e o tātou tangata le nei awa noa, pe fo i ona whaia New Zealand i tau sanga taitasi, lea ia ngā waa atu ai tangata Samoa i lato fo i se i wha i tau sanga, e awhi ono se lau tangata i le tau sanga e seni pe no fo mawai. Ae, o le atu li loa pēl mta upu lea i le vau Samoa ma Australia i lana Pacific Engagement Visa. O le sole sa whapena o na whaatino i se tasi o Pokalame, sa whapena o na wa luai ia le whaaptonga le liki o le National Rugby League ma le au televau o le Ecclesia Katoliko mai le fionga vai telefou ia manu fou e pei o na iai le au televau whaingoi na le ainga si le whai. O le ni Pokalame sa whapena o na whaalawi loa ai ma tūlanga e whapena o na te ea tuai sa wanga o lo whapena o na whaatino ina i tutono a inga ma so o se awhioanga ma so o se no whanga. E peo de sila fia i le whaailoanga le nemta au pui le whonga le Pokalame na saudo ai le pitalenga nambula ulu Francisca Sione na ia o Savea i tutono e ngate tono tatu ai ia a pūpū tatu i Kalesia ma so se si o mama ka tatu te anga e le whai tau e masani ai ia i lato o le lato tiu te lea o le tau whai o Pokalame o le tuiti o Savea ma o tafi se o Savea i tono ai whapea violence does not discriminate e le whai no tangata le Savea ai le whapea sa mai a te oi te le o tupen whatafa le a pesa ia we mo lu malu tu langan pa ta fa de da to mo mau o tangata mau to fi o tatu watu wa afia se wa ia se i ho la o se a bitu e afia o mata puia i sa wa o whapena na la ai i le lako piliki ina ia whapena na kiliva ma mo liantu le feau ina ia whapena o na tapu e ai le soi fuanga e le ngata o whanau ai maise o tai o a inga po o vaenga o ta maa matina i le atolo whapena na wa aia tutono a inga. Na mauri mawina le whaatumulia e peo na wai le sunga le whaafenga inga ai maise foi ia o le paia le Kalesia ai maise o le utalawau ma le Preston o le utalawau e tali sa paia le Pokalame sa whapena o na wholaina i le so le whaunga le nei va yaso. Masani Pokalame whapenei o le whapena na whenga iai ma le la kapi liki le nei po le National Rugby League. Ona whapena na mamuli atua ini so fi au lo whapena ona lu i tawina ai ma toi whafangu mu whamanatu i le totele. Ina ia whapena ona tau fisawanga o lo whapena na whaatino le ngata tutono a inga, tutono a onga, whale whainga ruenga, o awhio anga ma tutono e Kalesia, ma so se vaenga. Luvea so lo rumana i neo leo lo whapena na whaata o toi se tasi wa Pokalame la whapena fo i ona tali maloa i le Kalesia metu tisi i le awhio anga o tawhitohala. Stand up, speak out, take action. Sa Tuli-Samoa. After lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tūla mana tamua.
Whakatei fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoifua ia.